Sermon pezü, kotak. Hon temeja agi yangluba kotak. Jungkai Adokba 21:8. Aya tsüraba tasüba mali, teti peladang aliba kotak. Johan 11:26. Amang mali, tetidang sangwa aliba kotak. Jungkai Adokba 22:5. Kotaki aotsü purtem, chirnoksa asütsü, teinyaktsü mapa ti lir. Itemi inyakra kotaki atutsüsa. Tepela, tesünep, taremzük, kümni tajung, tajungnü, temulung lemtepba, atemaluba, pei sasa azükba. Item anema tanga ozüng mali. Galatia 5:22-23. Tanela temaishi seal ajena lidang kotaki aotsü. Jungkai Adokba 7:2. Sermon pungu, molomi. Mezüktsü mozü agi jangrua aliba molomi. Jungkai Adokba 20:10. Teti manga, tebu shitepba, jeba aliba molomi. Mati 22:13. Tanela Temeshi seal ajena malir molomi aotsü. Jungkai Adokba 9:4. Molomi shirnoksa aotsü sürabang, item mapa 10 inyaka alidang molomi aotsü. Ozüng mamshirtem, mazükbatem, Tsüngrem metsüburtem, memeshibatem, yimsü atalar, nisung tepsetertem, nüktabangdar, teburi teburtem maksü benshirtem, nisung ayokertem, züngko asürtem. Galatia 5:19-21. Sermon trok, lenmang ana. Temesüba lenmangi, lenmangji kotak lenmang, tesademba lenmangji molomi lenmang. Na koba lenmang nung jajatar? Mati 7:13-14. Yisuji dang atangji lenmang, pa majangi kotaki aotsü makok. Yisuji kikümbang. Johan 14:6. Shitak mesükba lenmang ka lir, saka tatembangji molomi lenmang. Abizü Shin 14:12. Adianu, na koba lenmang nung jajar bilemdangang. Akai tapu 1:5. Sermon tenet. Kotaki aotsü amai, saka yamai sa liabang molomi aotsü. Ni Yisu meteter tabo ashir, kotaki aotsü ama, pai ozüngbo mabenshir. Mezüng Johan tapu 2:4. Tebang agibo nangzüker, saka mapa agi inyaka mesayur. Tita 1:16. Tebangbo Tsüngrem anasa lir, saka temulungjangbo Tsüngrem nungi talangka pila lir. Yeremia 12:2. Kibuba, Kibuba tabo ajar, saka tebui mulungbabo meinyaker. Mati 7:21. Ni tesangwa nung lir tabo ashir, saka amang nung dang jajar. Mezüng Johan 2:9. Maneni meshiteta sarasademer, saka tamajungbo agita mindoki lir. Yeremia 6:29. Teti angazüker, saka ochi metepa dangi kodanga marur. Tanabuba Timoti 3:8. tenet. Ainkar yokjinang yoker saka shimangar. Yeremia 7:25. Sermon 8. Temenenpur kümzüktsü Yisu alimai aruba. Temenenpur kümzüktsü Yisu alimai aru. Mark 2:47. Nai dang temenen nangzükra pai atoktsü. Mezüng Johan 1:9. Temenen jenti mezüng tangtetidang atoktsü. Isaiah 55:6, 7. Temenen ajak aitoktsütsü. Ibri 9:26. Temeimi tai ajak nembanger. Abentsüshin 10:12. Azü ama mermaka, rejep ama mesünga kümtsü. Isaiah 1:18. Nenok tai temenen joko ni mebilemtettsü. Yeremia 31:34. Nenok joko temenen lar masü, temeshiba lar. Rom 6:18. Adam ajanga tasüba aru, Khrista ajanga taküm. Mezüng Korinti 15:22. Sermon 9. Temulung meranga tali. Aiben aser tukong merangra aoksa samatsü aser taneptsü mangutsü. Abentsüshin 29:1. Ni mapa yutsü aser taochi makatsü. Ezekiel 9:10. Kora telok 250, taküm dang ali mioka tok aser taküm dang mulungmi alu. Züngdangba 16:32, 35. Chuba, raksaba, Kibuba terasaba anogo nung, hon taribi agi makümzüktet. Ezekiel 7:19. Anungji nai tebang agi nangzükang, aser temulung nung amangang süra na kümzüktsü. Rom 10:9. Ni na dangi meyiptsü asoshi, na tama kü dangi meyipa arung, ta Kibubai ashir. Malaki 3. Sermon 10. Sarasademji kechi? Pei sasa pei temenen nangzükba. Yob 42:6. Tsüngrem ajaba. Tenüngsang Ken 50:15. Tsüngrem anasa aliba aser akoshia mepishiba. Luk 11:5. Temulungjang tokzüka sarasademba. Tenüngsang Ken 42:4. Sermon 11. Sarasadem melangzüba temenen. Azübongba nung indoktsü aipelena meshiba. Yakob 4:3. Ozüng raksar sarasademba. Abentsüshin 28:9. Tangar nem tatok magütsü sarasademba. Mark 11:25. Tamajung agiteta mindoki sarasademba. Yeremia 6:29. Memeshiba nungi mepilai sarasademba. Tanoba Timoti 2:19. Oba, oba tabo ajar, tebui mulungba meyakba. Mati 7:21. Sermon 12. Koda sarasadem nung Tsüngremi langzütsü? Takdang telungbai iyang, kishi shibanger sarasademang. Mati 6:6. Na Yisu dak lira, aser pa o asenok dak lira, sarasademba ajak angutsü. Johan 15:7. Amanga sarasademba agi kechi meshir angutsü. Mati 21:22. Tsüngrem dak janoker sarasademra, pai langzütsü, wara kecha marutsü, na aolen ajak nung kümzüktsü, molusüngzü per nungi kümzüktsü, timtem arudang pa asenok den alitsü, aser arishi talang agüja jangratema alima nung lidaktsütsü. Tenüngsang Ken Sermon 13. Yanglu shiang. Tamasa ne atsüki jara yanglu shiang. Mika 7:11. Nenok yimya mapatem yanglu shiang. Yeremia 7:3. Nenok temang Tsüngrem tenlaki yanglu shiang. Mezüng Korinth 6:13. Yanglu shiba ajanga Jerusalem nung talang nung ya angashia tepela tulu liasü. Nehemia 12:43. Tsüngrem ki yangluba nung Kibubai pelar. Akai tapu 1:8. Sermon 14. Temeshibur nem tekümdangtsü agüjang. Mashileni manidaktsütsü kümdangang. Mati 24:4 nungi 5. Alanga lir kümdangang. Mezüng Korinti 10:12. Tashi maiter memetsüdaktsütsü kümdangang. Mezüng Korint 8:9. Mamangba temulungjang malitsü kümdangang. Ibri 3:12. Tamajung mebilemtsü kümdangang. Tazüngkünem 15:9. Shinga nema tamajung melen tamajung magütsütsü kümdangang. Mezüng Thessalonika 5:15. Kibuba ne Tsüngrem mamatsü kümdangang. Tazüngkünem 8. Sermon 15. Tamang. Tamang tangashiba nungi arur. Rom 10:17. Mungwidang amangba tamang. Ibri 11:1. Tamang agi kümzüker. Ephesia 2:8. Tamang malira Tsüngrem temulung machir. Ibri 11:16. Tamang agi temeshibur taküm alitsü. Galatia 3:11. Tamang tera agi makoktsü. Mati 17:20. Tamang tulu noklangmadak kibur ama nüngdak. Mati 8:10. Tamang agi Enoki Tsüngrem den küm 365 jaja. Lipok 5:23-24. Sermon 16. Kechiba sayutsüngir counselortemi tanela anir maruteter? Tanela Temeshi agizüker, Jerusalem, Yihuda, Samaria, aser alima tajung tonga oang ta Tsüngremibo ashir, saka Tanela Temeshi magizüki aoba agi tanela anir maruteter. Tenyar Mapa 1:8. Tsüngrem Tanelai temenen tanela aritoker. Mati 12:28. Tsüngrem Tanela akaba agi Tsüngrem chir akümer. Rom 8:15. Shiba dak Tanela Temeshi maka pa Tsüngrem chir masü. Rom 8:9. Tanela Temeshi temaitsü ajemba Tsüngrem chir akümer. Ephesia 1:13. Ajak nung meshiteta lirabang, Kibuba Tsüngremi na amshitsü aser tanela ani arutettsü. 2 Timoti 2:17. Timtemba ajanga tajangzük. Amangtsüba dang masü, timtema nenok nem agütsür. Philippi 1:29. Timtem tekang shinunga pelatepdi. Kechiaser timtem nungi taremzük adoker, tasütait adoker, timla adoker. Rom 5:3-4. Tang ni pelar, nenok jashidaktsüba agi masü, tejashiba agi temulung meyipa agi pelar. 2 Korinti 7:9. Temalen jenaka telunglen tasen küma lir. 2 Korint 4:16. Kü den timtem aremang. 2 Timoti 2:3. Sermon 18. Yisu dang taneptsür tulutiba. Ni asoshi langka danga maneptsüsa, makoktsüsa tasak aliasü. Yeremia 32:27. Ya nisung asoshi tamakoktsü saka Tsüngremibo ajak akok. Mati 19:26. Yisu dangi tashidak tapu tapu keter arurtem Yisui ajak aneptsü. Mati 4:23. Anepnera ni ne dangi arutsü masü, nenok kang kü dangi arung. Malakia 3:7. Tsüngrem tsübuang, temenen nungi pilang, aji ne shi asoshi taneptsü mozü. Abenshen 3:7-8. Sermon 19. Tamang nung bendenlokba engko. Tamang, temetetba, pei sasa azükba, talangka aremzükba, atianu meimtep nung temeim bendenlokang. 2 Peter 1:5-7. Ne süki olushiang, na alidak tin tangba sü atsülangang, ne lisü talang kümdakjang, anünga tio, ne lisü tasüngba tashi idakjang. Isaiah 54:2. Yihuda, Samaria, alima tatem tashi oang, aser meimchir ajak nütsüng kümdakjang. Mati 28:19-20. Tamang nung aoa oa inyakang. Philippi 3:13. Tamang nung akanga kanga noktakang aser ametang. 2 Thessalonika 2:15. Lisem manung mesü lungma nung noktakang. Lisem nung asüba kiji anokshidang lawadoktsü. Saka shiba lungma nung yanglua li anokshiaka melaotsü. Mati 7:24. Sermon 20 lung tapu ana lir. Tenok tangba temesüdaktsü lung. 1 Peter 2:8. Tanela lung nungi tzü jemang. 1 Korint 10:4. Lung nungi adokba tzü. Anitet 17:6. Yisui ashi, na Peter, iba lungma nung ni kü arogo yangertsü. Mati 16:18. Tsüngremi lung pokmadaktsü, aser lisem lima nunga tzü adokdaktsü. Tenüngsang Ken 105:41. Lung agi tzü kümdaktsü. Tenüngsang Ken 78:16. Temeshi sentilong. Mezüng Peter 2:4. Tekümtet lung. Tazüngkünem 32:15. Dawidi ashi, Tsüngremi kü tsüng lungma nung nokdakdaktsü. Tenüngsang Ken 40, Sermon 21, Peter tamang. Pa Tanela Temeshi agi sünga liasü. Tenyar Mapa 4:8. Peteri ashi, na taküm Tsüngremji Khrista. Mati 16:16. Ni tepok daki aotsü renema lir. Luk 22:33. Tangar metsüdakaka nibo kodanga memetsüdaktsü. Mati 26:33. Saka Peter tenüsü nung tsük. Yisui pa dak temulung malem. Johan 2:24. Mejanga wadok. Luk 22:45. Shi nung jaja, tamaba putir tenarong lepdoktsü. Luk 22:49-50. Ochida nungi anidak. Luk 22:54. Mi wanga kazü. Luk 22:55. Ayir jano ka tsüngdang Yisui Yisu menangzük. Luk 22:57. Yisu atakadama ashi, ni Yisu shiba memetet. Mati 26. Sermon 22, Kibuba tenzükba amajok masü. Akanga kanga marakri Kibuba mapa nung nendaka tenzükang, kechiaser Kibuba nung nenok tenzükba amajok masü ta metet. Mezüng Korinti 15:58. Sandang nüka teli, ki ka nungi ki ketioa, sanji mesüang. Tenyar Mapa 20:20. Yisu Khrista ama timtem arema tenzükang. Tanabuba Timoti 2:3. Arogo aser nütsüng nem na aser ner kibong tenzükdaktsütsüba masü, saka na aser ner kibong yang arogo tenzükang. Mati 20:28. Sermon 23. Kibong kümer küm 50 ajungba benjong ama nung azüngtsüba lai. No menden nungi ni na aben, ni tebok nung apong, asa tao nunga ni ano kasa lir, kobo mapu tashi ni abentsü aser kümzüktsü. Isaiah 46:3, 4. Süradong ama azük arutsü, asa tao mapang nunga süngjang tangtsütsü. Tenüngsang Ken 92:12-14. Sermon 24, Arishi alangba. Nai kechi inyak nung arishi talang alitsü. Kibuba tsübuba agi arishi atsülanger. Abitsüshin 10:27. Meshiteta ajak nung lirabang na kübubua arishi talang alitsü. Abitsüshin 16:31. Kibuba dak jenoka shirnok alir, arishi talang agüja jangratema lidaktsütsü. Tenüngsang Ken 91:16. Nübo nütsü akümtsübuang, sürabang arishi alangtsü. Ephesia 6:1-3. Nisung karbo mapa tamajung 400 inyaka arishi atsülanger. Sayutsüngir 8:12-13. Hezekia nüktzü ngur küm 15 aputsü. Isaiah 38:5. Sermon 25. Tambur shimteba. Matoksaba atoksatsütsü, meperiba peridaktsütsü tambur shimtet. Tita 1:5. Menti tashi kümerang asükba ama na tambur kümerang lepi aitsü. Yob 5:26. Süradong ama arishi alangtsü, aser temeshi nung azük arutsü. Tenüngsang Ken 92:12. Arishi talang puri nai metetba sayuang. Yob 32:7. Sermon 26. Raraba aser rarai aotsü shimteba. Kümika 9:20, Risal o Arab na raratsü tenzükba. Kümika 938, Risali akok. Ano Kümika 948 küm nungi raraba, Kümika 956 raraji Risalisa akok. Kümika 967 June ita anogo rara Risalisa ibaji akok. Kümika 973 October, Risal nunger ajak lungmia sarasadema amung, Arabo Syriana longjemer Risal den pungu tashi rara saka ibaji Risalisa akok. Risal nunger den Tsüngrem tena liasü. Risal o Midiana raradang, Risal sepai teshimtet mi 32 liasü. Aser iba nungjagi Tsüngremi ano tendanger shitakba bendanga agütsüba shimteba rarai aotsü tetemsüburji 300 dang liasü. Aser iba jagi Midia nunger akok, Obendanger 7. Aika ajar ishika dang shimteter. Mati 20. Sermon 27, tanur asoba benjong nung. Ni tai nung yanglu, temenen nung kechi ni aben, aser temenen nung aso. Tenüngsang Ken 51:5. Tanur ka, pa aotsü lenmang nung sayutetang, aser pa tain akümdang, iba nungi mepilatsü. Apijemtsü Shin 22:6. Kibong nung tetsü tebui pei chirtem, Kibubai sayuba nung mesütetang. Ephesia 6:4. Item tilatem rongnung ka danga samatsü, kodang nung aliba nenok tebui memulunger. Mati 18:14. Item tilatem kotak yimli parnok meyong lir ta Yisui nemeta nguatsü. Mark 10. Sermon 98 kecha masü. Adam aser Eve na Tsüngremi iba süngdong nungibo teji aji chira asütsü ta ashi. Peri ibala dang kecha masü, odangjiang ta ongzüka aji aser tebuba nema agütsü. Lipok 3:1 nungi 5. Kecha masü, odangjiang ta o tanüng agi Daniel mesüzük Tzümerang saka Danieli Tsüngrem meteta li nung akanga kanga dang nokdak. Daniel 11:32. Anania o tebutsü neti kecha masü ta aser ali jenjang kar yuatok. Tenarbongla asü, Teyar Mapa 5:3 nungi 10. Tsüngremi Abraham dang nashi nabong, san, kotoro pusü bentenang ta shi, aser ajakji ana küma lepdangang ta shi, saka Abrahami kecha masü ta aser ozüjibo melepdang. Tsüngremi ashiba manga nung küm 400 timtemdaktsü. Lipok 15:9 nungi 13. Tera inyakba, tera ajembabo kecha masü ta nai ashiba jagi mulungmi. Sermon 28, lung azüngdang. Yeremiai lung tuluka bena aru, aser Kibuba tekülemdak ki anüsa azüng. Aser ashi, nübur ajak asoshi ibai kuli lung asütsü. Yosua 24:26, 27. Kodanga marakzüba melaoba teti nokdaka aliba lung. Iba lung ma nung ni nokdaka lir ta Dawidi ashi. Tenüngsang Ken 40:2. Sermon 29, ali artsü agi raktepdang. Anüng kü menden, alima kü tsüng ajemedak. Nenok o hao süra hao, nunga süra nunga ta sang. Mati 5:35, 37. Nü o agi na metentsü, nü o agi na aitsü. Mati 12:37. Aliji Tsüngrem temeshi li, Anitet 3:5. Tsüngremer artsü takin, Tazüngkünem 19:14. Tsüraburi ayuba artsü takin, Abintsüshen 22:28. Shibai artsü akinter atakatem, Tazüngkünem 27. Sermon 30. Kimba benjong nung, alima nung asen taküm nung benjong asem lir. Tasüba benjong, tasüba benjong, asenoki memeteter. Saka benjong tulutibaji kir benjong lir. Anungji Tsüngremi iba kir benjong ya tetushiba nung yuang ta Ibri 13:4 nungji ashir. Rongsen tulu dang nungi tenüng tajungji sentiba, Abintsüshen 22:1. Yisui Galil nung Kana yimdak aten, aser tzü agi tsükmenatsü kümdaktsü. Yohan 2:1 nungi 9. Sermon 31, chubatem shimdang, talisa election mapang nung, chuba menden yimliji Tsüngremi yanglu. Kolosi 1:16. Yimliji Kibuba meyong, Tenüngsang Ken 22:28. Pangdakji Tsüngremi shimtepba, Rom 13:1. Yimli ajak madak Tsüngremi yimsü aser, Tanabuba Putibu yang 20 tekong 6. Ni ajanga dang chubatemi chubar. Abintsüshen 8:15. Nenoki chubatem shim, saka ni ajanga masü, ni memetet. Hosea 8, Sermon 32, yimsüsürtem dang ashiba Tsüngrem oji. Yimsüsürtemi I mebushitsüla aser majemtsüla. Abenzü Shin 31:4. Temeshibai kin ka ajungketer. Abenzü Shin 14:34. Nüburtem atema Tsüngrem tsütsü na sang. Aser nüburtem khuretji Tsüngrem dangi bener arung. Anitet 18:19. Sermon 33. Sübukrem atema. Sen meimbaji tamajung ajak tera lir. Mezüng Timoti 6:10. Sübukremji sembang. Anitet 18:21. Sübukremji atakatem. Tazüngkünem 27:25. Shibai sübukrem magizüki teka riktoker pa temalen kotak nung alitsü. Isaiah 33:15-16. Asen Tsüngrem dak sübukrem agiba mali. Tanabuba Puti Puyang 19:7. Sermon 34. Ochi mashiba tuluer, takar aser pensioner dang. Ochi meteta yuer, temenen menara tatok mali. Ibri 10:26-27. Ochi shir, temeshipur pei jinütsü ajir, saka tamajungpur tepok masünger. Abenzü Shin 13:25. Rakzük katemba nung na ani süta kümer külen, ni na rakzük katemtsü aser teka aitsü. Isaiah 33:1. Nai asüba kinung na malitsü. Zebania 1:13. Ki tulu tajung aika nisung mali azüng azünga dang akümtsü. Isaiah 5:9. Tsüngküm ki, mi ki, anabongla ni samatsütsü. Amos 3:15. Nisung tsüngdang olubaji, Tsüngrem tsüngdang tesembatsü. Luk 16:15. Rongsen nung asü taküm. Ezekiel 28. Sermon 35. Tsüngrem tsübuang. Shibai temang tanela anabongla samatsütsü makok pa tetsübu. Saka shibai tanela temang anabongla melomi nung inoktsütsü akok pa tsübuang. Mati 10:28. Tsüngrem tsübuba tenzükang. Tenüngsang Ken 2:11. Temelenshi mali nung Tsüngrem metsübur. Tenüngsang Ken 55:19. Tsüngrem tsübuba nisung teti merüka lir. Tenüngsang Ken 19:9. Sermon 36. Azü indang. Pei sasa asüba shiro shi shingaia majitsüla. Levi 17:15. Sanji tepsetang. Azüjibo tenladak meketa reklokjang. Anitet 29:20. Israel nunger mezüng asoba jabaso azü agi kümzük. Anitet 12:13. Yisu ajaki temenen shidoktsü. Mezüng Johan 1:7. Yisu ajaki temenen ajak aitoktsü. Ibri 9:26. Yisu ajaki shidokbapur kotaki aotsü. Ibri 10:20. Anungji adianutem, tamangertemi shiru asüba kodanga machitsüla, aser azüji machitsüla. Sermon 37. O bendangba. Ajak o bendangsangji Kibuba Tsüngrem lir. Mezüng Korinti 4:4. Nisungibo tejak repranga takar sensaker ta o bendanger. Saka Tsüngremibo tejak machidang o bendangtsü. Kolosi 3:25. Nai alima nung kechisa jembir, ajak nung jagi Tsüngremi o bendangtsü. Johan 12:48. Nai alima nung kechisa inyaker, ajak nung jagi Tsüngremi o bendangtsü. Tanüba Korinti 5:10. Meima aliba nungi o bendangtsü. Rom 2:6. Kümzüka alirbo o bendang daki marutsü. Johan 5:24. Adianu, arogo nung tenüng zülua aliba agi na tepela. Saka kodang nung tenüng ali nung pelang. Luk 10. Sermon 38. Kibong indang. Alima nung, kotak nung, kibong ajak tenüng agüja lir. Ephesia 3:14. Tamajung sayuba tetsüji ahap tetsü liasü. Tanabuba Putipuyang 22:3. Rachel-i kibong sünyanglu menden nung inoker amen. Lipok 31:34. Tanuri sanga ashir tetsür ajak dang tajungtiba temsüa inyakogo. Abentsüshin 31:28, 29. Akani dang aoya nung kibong ajunga saba. Yosua 7:24, 25. Yobi pei chirtem atema sarasadem. Yob 1:5. Noai par kibong asoshi rongnüm aser par kibong ajak kümzük. Lipok 7:1. Sermon 39. Temoatsü aser atakatem. Tanü ni nenok nem temoatsü atakatem yutsür. Tazüngkünem 11:26. Tashi angara temoatsü, tashi mangara atakatem. Na alidak moatsü, na alidak atakatemtsü. Alu nung na moatsü, alu nung na atakatemtsü. Ali süngjang moatsü, ali süngjang nung atakatemtsü. Kizü shiru moatsü, kizü shiru nung atakatemtsü. Muluk sümki moatsü, muluk sümki nung atakatemtsü. Na taru tao moatsü, na taru tao atakatemtsü. Tazüngkünem 28:3 nungi 19. Sermon lir. Temeteter tashir lanurtem dang ashiba. Kibubai dang tashi temetetji agütsür. Abentsüshin 2:6. Tsüngrem tsübubaji tashi temetet tatenzükba. Abentsüshin 15:33. Tashi temetet akasangi tanela ani arur. Abentsüshin 11:30. Tashi temetet tangatetba nguang saka tamatok Kibuba otem nungi Pilato, Abentsü shin 4, Simon lir ka, temeim tapu ana lir, kari alima meimra, tebu temeimba dak mali. Mezüng Johan 2:15. Alima meimbaji Tsüngrem anemer. Yakob 4:4. Alima meimer aser Tsüngrem meimer naji tsükchir. Rom 8:7. Timai alima meim nung Paul toktsür ao. Tanabuba Timoti 4:9. Nisung kati kibur ana metenzüktet, pai ka sematsü ka meimtsü. Mati 6:24. Nai shiba tenzüktsü meimer tanü shimtetang. Yosua 24. Sermon 42. Tsüngrem temeim tulutiba. Tsüngremi alima oda meim nung, pai pei ji ka dang aliba agütsü. Johan 3:16. Tsüngrem temeimbo talangka aremzüker, taochi sayur, tenük memeremer, ngasangatema masür, mesütepi mabenshir, ain matoker, tangar majung masüker, ochi den pelateper, ajak aremer. Mezüng Korinti 13:4 nungi 7. Sermon 43. Takok ngur alirdang, Tsüngrem tenüngsangang, asen Kibuba Yisu Khrista ajanga takokbaji agütsür. Mezüng Korinti 15:57. Takokbaji Kibuba meyong, Abentsü shin 21:31. Sermon 44. Shisa pulua jashia alirdang, ne ko Kibuba nem benokjang. Tenüngsang Ken 75:22. Nenok shisa pulu ajak Yisu dak yujang, pai nenok asoshi anepaluer. Mezüng Peter 5:7. Nenok tepelemer aser khuret tabener ajak kü dangi arung, aser ni nenok nem anisüngzük agütsüdi. Mati 11:28. Ne mapa ajak Kibuba nem nunglokjang. Sürabang ne tenembatem ataloka atatsü. Abentsü shin 16. Sermon 45. Mojing mapa. Tetezü nung mojing tai makai yanglu. Ezekiel 28:15. Pai Tsüngrem den toktep nung kodang nungi arzüka limai yok. Isaiah 14:12. Alima yabo tamajunger chuba mojing nem bendanga agütsüogo. Yob 9:24. Mojing mapa ajak agi külakokja sentsüba dang. Jungkai Adokba 12:9. Ara aliba mulu süngzü mojing. Mezüng Peter 5:8. Mojingi pei sasa kotak tenyar amai melenteter. Tanabuba Korinti 11:14. Sermon 46. Tsüngrem mapatem. Ajak yanglusang Tsüngrem, Lipok 1:31. Ajak takoksang Tsüngrem, Mati 19:26. Tsüngremtem madak Tsüngrem, Isaiah 45:22. Pa dak alema Tsüngrem mali, Isaiah 44:6. Shinga danga tebu tateja, Mati 23:9. Ochi Tsüngrem, Johan 17:17. Temeim Tsüngrem, Tanabuba Peter 3:9. Temeshi Tsüngrem, Mezüng Peter 1:16. Mangayangba Tsüngrem, Johan 20:26. Tetsübutsü Tsüngrem, Tenüngsang Ken 2:11. Memelenshiba Tsüngrem, Ibri 13:8. Tiyazü jembitsü makokba Tsüngrem, Tita 1:2. Tenük miba Tsüngrem, Anitet 20:6. Temenen tatok agütsüba Tsüngrem, Mark 2:7. Metendaktsüba Tsüngrem, Rom 8:33. Temenenpur Kümyoksang Tsüngrem, Mezüng Timoti 1:15. Ajak meimsang Tsüngrem, Johan 3:16. Tezünük tatembang Tsüngrem, Jungkai Adokba. Sermon 47, ser tapu ana lir. Shishi lembar teka nung tiyazü set ama lir. Hosea 12:7. Shidak serbaji Kibuba meyong. Abentsü Shin 16:11. Temulungjang odangba Tsüngrem. Abentsü Shin 24:12. Set shidakba nung ni odangang. Yob 31:6. Pil sara chuba ser nung odangogo, saka ser mado. Daniel 5:27. Sermon 48, metsü prokba. Metsü kar lenmang tezü nung, kar lungya nung, kar airong nung, kar ali tajung malidaktsük, kar ozü bener ao, kar anü apu, tera mali nung, azüla tok, kar aiyaki moksep, ali tajung nung tsükba, lirben, rokerben, aser noklang bena tejang atang. Mati 13:18 nungi 23. Nai prokba nai arutsü, Galatia 6:7, nükse yima prokang tepela nung arutsü. Tenüngsang Ken 126:5. Sermon 49. I atema rongrongdaktsüba i. Abentsü Shin 20:1. Ipur senzak tiai aitsü. Abentsü Shin 23:21. I ajemertem ayatai. Isaiah 5:11. Samatsü renema lir nem i agüjang. Abentsü Shin 31:6. I ajemer Tsüngrem yimli kotak mangutsü. Mezüng Korinti 6:10. Danieli pei sasa i agi memenentsü mulungtet. Daniel 1:8. Ne chiyungtsü agi tangar temesüdaktsü. Chiyungtsü atema Tsüngrem mapa tintok. Rom 14:20. Idak tenük agia teranglok. Abentsü Shin 23. Sermon 50. Tenangzükba. Nisung madang nangzükang, kotak nung aliba tebu madanga nia nangzüktsü. Mati 10:32. Nai ne temenen nangzükra, Tsüngremi ne temenen atoktsü aser merüktetdaktsütsü. Mezüng Johan 1:9. Nai nangzükbaji, nai mulungba asünung, nai nangzükba ama inyakang. Tazüng Konem 23:23. Tepang agi nangzükang, temulung agi amangang, kümzüktsü. Rom 10. Ne temenen azü ama mermaliaka, Tsüngremi ertepba madang mesünga kümdaktsütsü. Isaiah 1:18. Ni nenok tai temenen joko mebilemtettsü. Yeremia 31:34. Sermon 51, Tatok Agütsüba Tsüngrem. Tsüngrem dak alama shingaia tatok agütsütsü makok. Mark 2:7. Tsüngremi temenen jenti dang adoktsü. Isaiah 55:6-7. Temenen ajak Tsüngremi aitoktsütsü. Ibri 9:26. Temeim agi tai ajak nembangtsü. Mezüng Peter 4:8. Nüktabangdar alimen sarur tama Tsüngrem yimli ayir. Mati 21:31. Shibai tamajung mamaba inyaker aser yimya süba ali, pai mapa tajungtiba inyaktet. Yeremia 13:23. Saul tamajungtiba Paul aküm. Sermon 52, Taremzük. Aremzükra temoatsü. Yakob 1:12. Tamang agi taremzük adoker. Yakob 1:3. Taremzük agi tesünep adoker. Tanaba Korinti 1:6. Taremzük agi tejang atanger. Luk 8:15. Sermon 53, Kibuba tenük. Naolen ajak nung Kibuba tenük yoker. Yeremia 16:17. Kibubai kotak nungi repranger. Tenüngsang Ken 11:4. Kibuba tenük temeshi nisung tsütsü lir. Tenüngsang Ken 34:15. Kibubai tajung tamajung ajak repranger. Abentsü Shin 15:3. Kibubai ne tsüngsü pua repranger. Yob 13:27. Na shitakba nung nokdaka liasü mali Kibubai repranger. Yob 31. Sermon 54, Metendaktsüba. Nisungi metendaktsübabo Tsüngremi pa mulung metet. Luk 16:15. Saka Tsüngremi metendaktsür taitsüba shiba ali. Rom 8:33. Ozüng agi shinga memetendaktsütsü. Rom 3:20. Tamang agi dang metendaktsür. Rom 3:23. Sermon 55, Ter shilem. Ter shilem ajunga ter züngdak kidangi benra arung. Malakia 3:10. Ter shilem nung rakzakatem tesü. Malakia 3:8. Abrahami ajak nungi ter shilem agütsü. Lipok 14:20. Yakobi tanguba ajak nungi ter shilem agütsü. Lipok 28:22. Amitsürlaibo ajunga agütsü. Luk 21:4. Sermon 56, Tepela tenla. Tukusü nungi tepela tenla agüjang. Tenüngsang Ken 50:23. Takizük dangbo takütsüba tali temoatsüba. Tir Mapa 20:35. Takütsütsü tim sota yurabang tanüng dang tendaktsür. Abentsü Shin 11:24. Kangshia masü, nungnanga masü, pelashishia agüjang, Tanaba Korinti 9:6, 7. Sürabang Tsüngremi agüjang nemshia, anokshia, moshia ataker agütsütsü. Luk 6:30. Sermon 57 amung nü, Tsüngremi troknü mapa inyaker, tenünübuba anisüngzük amung, Lipok 2:2. Deobar mapa inyakra südaktsütsü, Anitet 31:14. Amung nü tayoktsü langka danga bener arura malitsüla. Nehemia 10:31. Sermon 58, menakdanger laoba. Tarutsü ain menakdang laoatok. Ibri 6:5, 6. Laoer tanaben meshishiji-nok, Yeremia 8:4. Temeshibur tenüben laoaka tanaben saker. Abentsü Shin 24:16. Temeshibur alangaka langko shilaki melaotsü. Tenüngsang Ken 37:24. Tsükchirtem tepelatep ni laoaka saktsü. Mika 7:8. Nisung shibai tamajung mapa inyaktsü yimya süba ali, pai tajungtiba inyaktet. Yeremia 13. Sermon 59, Khristantem rishikangshiba. Nenok dang tama alirtem rishikangshi. Mati 5:12. Stephen lung agi onset, Teyarmaba 7:59. Yakob Herodi noklang nok agi Galil nung tepset. Philip aor ama pua züker kangki nung tepset. Mati Galil nung nok agi tepset. Yihuda Simon kangki nung tepset. Peter langko shila agi kangki nung tepset. Bartoloma süng agi zükset. Toma nashi ama nü agi tsüngset. Mark tetsüng alener yimdong nung atsür senrer ongken nung poka yur mi agi rongset. Paul Rom lima nung tepok dak ita tuko lir külen Rom chubai nok agi tepset. Atala nisü agi repa, lung agi ona, süngrangtsü agi ranga nok agi tepset. Ibri 11:36. Sermon roker, jenang. Laishiba nung jenang ta 250 shia lir. Yosep nüktabangta nungi ajen, Lipok 39:12. Babilon takar yimti, temenen jabujariba yimti, süngyanglu külemba Satan yimti, konta ka tsüngda nung samatsü. Jungkai Adokba 18:17. Pei taküm kümzüktsü asoshi Babilon nungi jenang. Yeremia 51:6. Tsüngrem anema temenen memenatsü asoshi Yosepi temenen nungi ajen. Lipok 39:12. Sermon 61, Khristan taküm ka koda jajatsü. Temeim nung jajang, Ephesia 5:2. Tsüngrem temulung chidakja jajang, Kolosi 1:10. Tanela nung jajang, Galatia 5:16. Shisa ka jajang, Ephesia 5:15. Amang nung tejaja, Johan 8:12. Tesangwa chir ama jajang. Ephesia 5:8. Yisui jajaba ama jajang. Mezüng Johan 2:6. Enoki Tsüngrem den küm 365 taküm piyong jaja. Lipok 5:23, 24. Pauli ashi, ni Yisu asüba teti kü temang nung bener jajar. Tanabuba Korinti 4. Sermon 62. Jangzü apuba. Israel nungeri küm 50 benjong nung jangzü apu. Levi 25:9 nungi 10. Tsükchir akokdang jangzü apu. Züngdangba 10:9. Tsüngremi Sinai tenemi aludang jangzü apu. Anita 19:16. Yeriko amakdang jangzü apu. Yosua 6:16. Israel nunger Egypt lima alar tia nungi apusua Kanan limai aodang, lenmang nung süki abendang jangzü apu. Züngdangba 10:1 nungi 8. Dawid chuba shimdang jangzü apu. Ezra 3:10. Solomon chuba shimdang jangzü apu. Mezüng Chuba 1:39. Israel nung temeshi benjong nung jangzü apu. Levi 23:4. Kibubai jangzü apua kotak nungi alutsü. Mezüng Thessalonika. Sermon 63. Mezüngbuba süngjang agi Kibuba tushiang. Mezüngbuba süngjang, Kibuba dangi bener arung, anitet 34:26. Kümshia, mezüng süngjang agi Kibuba külemang, anitet 23:19. Mezüngbuba süngjang melok nung yuang, Tazüng Konem 26:2. Nü menden lapokba mezüngbuba, shiuru mezüngbuba mapuba ajak Kibuba asoshi bendanga yujang. Anitet 13:12. Kangshia masü pelashishia agüjang. Tanabuba Korinti 9:6-7. Nemshia, anokshia, ngushia daker Tsüngremi agütsütsü. Luk 6:38. Sermon 64 ainer. Na kü madang ainer. Mezüng Putibuyang 29:15. Semloka alir. Levi 25:23. Amungur ka mesük. Ibri 11:13. Yakobi ashi, alima nung ni ainer sa küm 330 liogo, Lipok 47:9. Asen senso kotak nung lir, Philippi 3:20. Sermon 65, sempet bener arur. Taküm korang, Jungedokba 2:10. Temeshi korang, Tanabuba Timoti 4:8. Sentsüwangshi korang, Mezüng Peter 5:4. Tepela korang, Mezüng Thessalonika 2:19. Hon korang, Jungkai Adokba 4:4. Mesamaba korang, Mezüng Korinti 9:25. Ne korang, Jungkai Adokba 3:11. Korang tenet Yisui bener arubaji naya agizüktsü renema lir ma? pei amangba tamangji mapa agi inyaka sayu nung tang Tsüngremi iba sempet agütsütsü. Yakob 2, Sermon 66 ta sen. Tejenba süogo ajak tasen kümogo. Tanüba Korinti 5:17. Temulungjang tasen, Ezekiel 36:26. Tenangzükba tasen, Luk 22:20. Anepdangshia tasen, Ayatai 3:23. Oshi tasen, Marik 16:17. Ken tasen, Tenüngsang Ken 40:3. Chiyongtsü tasen, Mezüng Peter 2:2-3. Kibuba kaket tasen nung zünga bushiang. Isaiah 34:16. Sermon 67. Tsüngrem den tembar ayimba. Alima tembarji Tsüngrem anemer lir. Yakob 4:4. Nai Tsüngrem den tembar yimang. Yob 22:21. Tembari tembar asoshi taküm bendanga agütsü. Johan 15:13. Tembari tembar asoshi sarasademjang. Yakob 5:16. Tembari tembar asoshi sarasademtsüdang, Yob tia ajak Tsüngremi melenshidaktsü. Yob 42. Sermon 68. Ne süki olushiang. Isaiah 54:2 nung teinyaktsü tongtibang pezü. Ne süki olushiang, ne mulungjang olushiang, ne meshi mapa tali olushia inyakang. Na alidak tin tangba sü atsülangang, adianu timtimer kar na yariang, aoa aoa inyakang. Philippi 3:13. Ne lisü atsülangang, aika tzü agi punger odar, temeneni bener odar, ne taküm lisü talangji tzü nung ondakjang. Ken number 315. Tenyar mapa ka ti. Ne süki tasongba tashi idakjang, lesson nung ki asübaji laotsü. Lungma nung, tamang nung, akanga kanga noktakang. Tanüba Korinti 10. Sermon 69. O yintang. Tetenzük nung O Tsüngrem den liasü. Johan 1:1. Oji taküm liasü. Ibri 4:12. Tsüngrem O nung temesüdaktsü kecha mali. Mati 11:6. Tashi manga nung O nungji metsüdaker. Mezüng Peter 2:8. Nenok kü O nung lira, atangji nenok kü nütsüng. Johan 8:30. Sermon neter. Rongsen. Rongsen konang ajak kü ken nung lir. Apenshen 8:18. Kü dang meimer nem rongsen lemzüktsür, aser rongsen agi ki süngtsür. Apenshen 8:21. Temenenpur nem rongsen bendentsü erzüngtsü agütsür. Saka Tsüngrem temulung achir nem agütsütsü asoshi. Sayutsüngir 2:26. Rongsen aliba agi asükümatok. Ezekiel 28:5. Rongsen arishir memerenshi malitsü. Apzü Shin 28. Sermon 71. Kari, prangbong, osü kar meshitetang. Kü kü daki ajak yanglu, ajak kü meyong. Isaiah 66:2. Kechisa yangluko, ni meteni kecha meyanglu. Oset ajak Tsüngrem o aser sarasadem agi meshitetdaktsür. Mezüng Timoti 4:4-5. Kü dang angang, tang nenok sasa, nenoka meshitetang. Tanüba Putipiyang 29. Sermon 72. Ki meshitetang. Dawidi ki ka yanglutsü bilema liasü, saka Tsüngremi nai kiji meyanglutsü ta ashi, aser par chir Solomon nem yanglutsü. Mezüng Chubatem 8:17-19. Tiyangluba oset ajak Tsüngrem o agi sarasadem agi meshitettsür. Mezüng Timoti 4:4-5. Kü kidang sarasademba ki ta ajatsü. Mati 21:13. Nenok temang Tsüngrem tenlaki. Mezüng Korinti 6:19. Sermon 73. Aini aodang aser arudang. Na taru tao ajak nung moatsütsü, Tazüngkünem 28:6. Na kong otir, Kibuba Tsüngrem ne den lir, Yosua 1:9. Na aolen chiyongaka, jemaka, kechisa na inyakaka, Tsüngrem sentsüwangshitsü asoshi dang inyakang. Mezüng Korinti 10:31. Sermon 74. Raratepa aliba kija kibong telokdang. Aseni amangba Tsüngrem ya, rongrongba Tsüngrem ka masü, tesengjam Tsüngrem. Anungji pa dak amanger shinga merarateptsüla. Mezüng Korinti 14:33. Kati ka kübok liang, aser temulungjang kasa liang, tamajung melena tamajung takütsü, ajak den yimjung nung liang. Rom 12:17-18. O khatepa jembidangbo, tayang aremang. Mezüng Korinti 6:7. Sermon 75. Tamakok ngur jashia alidang, nenok tepelemer kor tabaner ajak kodang aru, aser ni nenok nem anisüngzük agütsüdi. Mati 11:28. Ne mapa Kibuba nem nunglokjang. Sürabangla ne tenemba ataloka atatsü. Apzü Shin 16:3. Nenok shidabuluba ajak Yisu dak yujang, Yisui dang nenok shidabulu ajak anepaluar. Mezüng Peter 5:7. Sermon 76. Tsüngrem o nung tashi pungu lir. Tsüngrem oji mi mesük, martola mesük. Yeremia 23:29. Tsüngrem oji temeja mamatsü. Mezüng Peter 2:2. Tsüngrem oji tenü dangtsü aina. Yakob 1:23-24. Tsüngrem oji tesüng milen. Tenüngsang Ken 119:105. Dawid Chubai ashi, ni Tsüngrem o meimer. Tenüngsang Ken 119:163. Tsüngrem oji bushiang züngang. Isaiah 34. Sermon 77. Temulungjang ana atemba pur dang. Nenok temulung ana atemba purtem, jashia mangyimang, jepang, nenok pelaba khuret kümang. Yakob 4:6 nungi 9. Tatsüka masü, temokonga masü, telempet asünung ni saktsütoktsü. Anungji nenok tazük süra tazük liang, temokong süra temokong liang. Jungkai Adokba 3:15. Kobi ka Tsüngrem tsüngdang oli arulita sepla sepjia amangtsü. Yeremia 31:22. Nisung kati kibur ana metenzüktet. Mati 6:24. Shiba tenzüktsü tanüsa shimtetang, Yosua ya ashi, ni aser ozü kibongibo Kibubasa tenzüktsü. Yosua 24. Sermon 78. Kati nunger dak aküba mapa tamajung 12. Tamajung mapa inyaktsü nung tekara kin. Pei meyong masüba agitsü asemba nung tekara kin. Tetsübutsü kin. O bendang pulua adokdaktsüba kin. Merok kidang nungi tekaraba. Tsünü ama tetsübutsü kin. Kur sepai ama tesashi kin. Oken ama aliba kin. Chuba yimsüsür den meputepa kin. Mopung ama süa aoba kin. Parnok tashi Tsüngrem kümdaktsüba kin. Kaldi nunger tamajungba kin. Habakuk 1:6 nungi 10. Sermon 79. Yimti jaka tajung, saka tzübu majung. Tzübu majung nung tejang madanger. Tanuba Chubatem 2:19. Tzü maiba tzübu, Tanela Temeshi makaba temulungjang. Tanuba Peter 2:17. Tzübu majung nung süngdong nung tejang madanger. Yihuda 1:12. Tzübu ka lir, takümtsü poktetdak, tzülok küma moshia ayimba tzübu. Johan 4:14. Temeshidak nungi ayimba tzübu, tuji taneptsü mozü. Ezekiel 47:12. Sermon 80. Shirong indang. Israel ainkartem shirong mesüka lir. Ezekiel 13:4. Yisui Pharisi dang or shirong dang shiang ta ashi. Luk 13:31-32. Shirong tilai tsükmenatsü teben punga aliba jimar. Solomon 2:15. Jerusalem jara Nehemia yangludang, Sanballat aser Tobia nati shirong ka atenung lung jara ji jireptsü ta ashi. Nehemia 4. Sermon 81. Pei sasa pei temenen abentsü. Pei pei osang Tsüngrem nem agütsütsü. Rom 14:12. Pei meten langzütsü renema liang. Mezüng Peter 3:15. Ne o agi na metentsü, ne o agi na aitsü. Mati 12:37. Nai jembiba nungi o bendangtsü. Johan 12:48. Nai inyakba nungi dang o bendangtsü. Tanüba Korinti 5:10. Chinur temenen asoshi tsürabur masütsü. Tsürabur temenen asoshi pei chirtem masütsü. Saka nisung shia pei pei temenen agi asütsü. Tazüngkünem 24. Sermon 82. Yisui kangki nungi o tenet jembiba. Oba, parnok dang tai tokang. Luk 23:34. Tanüsa na kü den Paradise nung alitsü. Luk 23:43. Tetsür, ne chir reprangang. Johan 19:26. Kü Tsüngrem, kü Tsüngrem, kechiba nai ni toktsür? Mati 27:46. Ya ernemogo. Johan 19:30. Oba, ne ket nung kü nela agütsür. Luk 23:46. Sermon 83. Yisu asüba tajangzük. Atem ajanga tasüba, Khrista ajanga taküm. Mezüng Korinti 15:22. Ajak atema Yisu asü. Mezüng Thessalonika 5:10. Asen temenen ajak kangki nung angenloka bener ogo. Kolosi 2:14. Shibai Yisu dak amanger pa süaka taküm alitsü. Johan 11:25. Sermon 84. Taritsüba o. Taritsütsü, metongshitsütsü, temeshiba nung aliba sayutsü asoshi tajangzük lir. Tanüba Timoti 3:17. Kibubai meimer ajak dak merenshir. Jungkai Adokba 3:19. Tsüngremi agizükba techir ajak dak azüker. Ibri 12:6. Taritsüba ajanga na temulung mipang. Abentsüshin 1:23. Temulung mipertem temoatsü. Tenüngsang Ken 94:12. Saka aiben artsür, tukong meranga temulung memipra, aoksa samatsü aser taneptsü mangutsü. Abentsüshin 29:1. Sermon 85. Nüksü. Nüksü yima Kibuba tenzükang. Tir Mapa 20:19. Nüksü yima prokang. Tenüngsang Ken 126:5. Dawidi ashi, kü nüksü ngur ola matoki tali. Tenüngsang Ken 39:12. Hezekia nüksü ngur küm 15 Tsüngremi aputsü. Tanüba Chubatem 20:5 nungi 6. Nüksü pongtang nung yuang. Tenüngsang Ken 76:8. Sermon 86. Mi tapu ana lir. Tetsübutsü mi, alima ya mi agi dang rongtoktsü. Tanüba Peter 3:7. Tsüngrem ain atokba mi, Tenüngsang Ken 79:5. Sodom aser Gomorrah mi agi samatsü. Lipok 19:24. Nisung tamajunger rongtokba mi, Mati 13:41-42. Sermon 87, tekümzükba temoatsü mi. Ijip lima, timtem tekangshi alar tia nungi, Israel nunger Kanan lima bushi aodang, mi tongshi agi ani. Tsüngremi Mosa den semtem nungi mi agi jembi, anitet asem ana. Shadrak, Mesak, Abednego, par asem mi nungi kümzük, Daniel 3:26. Temenen rongtoktsüba mi, Levi 6:12. Kibuba sentsüwangshi mi, Levi 9:23-24. Sermon 88, telongjem. Külemi telongjem nung alitsü koda tajung aser jangratemtsü lir. Tenüngsang Ken 133:1. Ajemalu, taremzük, temeim, telongjem nung liang. Ephesia 4:2. Nenok rongnung telemsa teli, obang ka, telongjem ka, o bendangba kasa nung longjema liang. Mezüng Korinti 1:10. Nisung ajak den yimjung nung liang. Rom 12:18. Sermon 89, ani süngzük. Tamajunger asoshi ani süngzük mali. Isaiah 57:21. Lenmang tajung asüngdanga jajang, ani süngzük angutsü. Yeremia 6:16. Shiri amangogo ani süngzük daki aitsü. Ibri 4:3. Takar nisung ani süngzük makai mulungmi nung arung. Luk 16:23. Dawidi ashi, teti asoshi kü ani süngzük dak lir. Tenüngsang Ken 132. Sermon 90, teimla. Teimla makaba ama teli. Mezüng Thessalonika 4:13. Ni asoshi Yisu asü, aser shia aru, ni saka tanaben shia arutsü ta amangrabang teimla lir na shia arutsü. Mezüng Thessalonika 4:14. Teimla nung pelang. Rom tapu 12:12. Teimla merang korang angutsü amanga atadi. Mezüng Thessalonika 5. Sermon 91, Tsüngrem tajaba asem. Temenenpur ajatsü ni aru, Mark 2:17. Mezüngba nung, tenemne benjong nung, Tanela Temeshi alua, pei pei oshi agi jembidaktsü Tsüngremi aja, saka temulung mitsü melena, iyagi mesep ta menütsü, Tenyar Mapa 2:13. Tanabuba nung, taneptsü agi aja, küm lirdak tali, mejajateti aliba, Johan aser Peter ajanga, Tsüngremi aneptsü, saka temulung meyiptsü melena, amok merentsü tenzük. Tenyar Mapa 4:17, 18. Tasembuba nung, Tartsüba agi aja, Stepheni nenok tekong teküprak temulung meranga alir, teti Tanela Temeshi anema noktaker ainger jenti nenoki tepsetogo ta shidang, Stephen dak lung agi onset. Tenyar mapa sermon 92, telok tamang aser kija tamang. Mezüngba nung telok tamang, ji yamai. Yisui inyakba temaitsü ngur aikati Yisu dak amang, Johan 2:23. Yisui parnok dak temulung malem, Johan 2:24. Aika mipao aser Yisu den mejaja, Johan 6:66. Yisu ang tepsettsü bushi, Johan 8:37. Tanabuba nung kija tamang. Pauli ni shiba dak amanger, ni pa metet ta shi. Tanabuba Timoti 1:12. Pauli kü dak Yisu taküm lir ta shi. Galatia 2:20. Yosepi ni Tsüngrem anema temenen memenatsü ta shi. Lipok 39:9. Danieli ni kü sasa iyagi memenentsü mulungtet. Daniel 1:8. Enoki Tsüngrem den küm 365 jaja. Lipok 5:23-24. Sermon 93. Sarasadem tashi. Sarasadem dak alema kecha makoktsü. Mark 9:29. Hana tapong aliba Samuel aso. Mezüng Samuel 1:20. Danieli sarasadem agi mulusüngzü tebang shibangtsü. Daniel 6:22. Arogoi Tsüngrem dang ajanga ajanga sarasadem aser Peter tsüngden chiokdak merang agi alener temeranger sepai 600 agi nüka aliba tenyar yoka kümzük. Tenyar mapa 12. Sermon 94, Tanela Temeshi mapa. Tanela Temeshi makar Tsüngrem meyong masü. Rom 8:9. Tanela Temeshi dang Tsüngrem chir akümer. Rom 8:14. Ochiba Tanela. Mezüng Johan 5:7. Metsübuba Tanela. Rom 8:15. Tanela Temeshi temaitsü ajensang, temaitsü ajena melira, Tsüngrem meyong masü, kotaki maotsü. Jungkai Adokba 7. Sermon 95, Lipok aser Jungkai Adokba metemdangba. Kaketji ajembangang, shibangang. Daniel 12:4. Kaketji lapokang, Jungkai Adokba 20:12. Alima yimli, Tsüngremer yimli akümer, Jungkai Adokba 11:15. Tesangwa yanglu, Lipok 1:5. Tesangwa tenüngdaktsü mali, Jungkai Adokba 22:5. Adam kimba, Lipok 2:15 nungi 17. Kibuba den kimba, Jungkai Adokba 22:5. Satan adok, Lipok 3:1. Satan samatsü, Jungkai Adokba 22. Atem ajanga tasüba, Lipok 3:19. Khrista ajanga taküm, Jungkai Adokba. Sermon 96, Mission tenzükba. 29 January, 1810, Mezüngbuba Africa Mission tenzük. 19 February 1812 India Mission tenzük. 13 July 1813 Burma Mission tenzük. 20 November 1835 Asia Mission tenzük. 1872 Naga Mission tenzük. 13 nungi 16 October 1977 Busero nung NBCC kin 17 sentepa mission mapa inyaktsü Mirjang 10 nisung yoktsü lemtet aser tongtibang onük asem ernem. Mezüngba nung nübu yoktsü. Tanabuba nung sarasadem agi yaritsü. Tasembuba nung rongsen agi yari. Tasen yanglua tapensaba sübu tsüogo. Kolosi 3:10. Tebu tapensa aliba ama nenoka tapensa liang. Mati 5:48. Tapensaba ajak temaba nungi lir. Yakob 1:17. Sermon 97. Tapensaba. Asenok koika tapensa lir. Philippi 3:15. Shi nung tapensaba. Galatia 3:3. Tamang nung tapensaba. Ibri 10:22. Tapensaba chir. Galatia 4:5 nungi 6. Temeim telongjem tangatetba ajak nung tapensabaji takar. Kolosi 2:2. Tebu techir Tanela Temeshi akabaji tapensaba. Tanabuba Johan 1. Sermon 99. Tsüngrem anesai aoba. Tenlaba dang nungi angashitsü asoshi anesa ao tajungba. Sayutsüngir 5:1. Rongsen dang nungi Tsüngremi ne taküm tenla tajungtiba aginer. Rom 12:1. Abeli Kain dang nungi tajungba tenla agütsü. Ibri 11:4. Tamang agi Abrahami Isak tenla. Ibri 11:17. Tenla dang nungi tashiangaba tajungba. Tanabuba Samuel 15:22. Tenlaba dang nungi temeim Tsüngrem metetba shisatsü tajungba. Hosea 6:6. Sermon 100. Inyaker ka kümang. Mapa melira tamang tasü. Yakob 2:26. Tangashir dang masü, inyaker ka kümang. Yakob 1:22. Oba, Oba ta ajar ajak kotaki aotsü masü, saka shibai Tebui mulungba inyakdir pa aotsü. Mati 7:21. Yisui ashi, O Tsüngrem, nai mulungba inyaktsü ni arua lir. Ibri 10:7. Yisui ashi, kechi mapa nai inyaktsü agütsü, aji inyakmar külen ni na sentsüwangshidaktsütsü. Johan 17:4. Mapa meinyakerbo techiyongdaktsü. Tanabuba Thessalonika 3:10. Tatemsa ojang ka dang ni shiner, ni tanela nung jangra kasa, shi nung tashi mait, tambur kümogo. Anungji kü melen, nenoki iba lai o ya bener alima kin ajak dangi oa prokang aser Yisu Khrista nütsüng kümdakjangma. Tsüngremi ajak moajangma. Amen.